E proyecto aki a cuminsa desde 3 aña pasa. Caminda m'a presencia un evento di UNOCA. Caminda a haci homenahe na 25 doño di caha di orgel. Anto, nan a contrata mi eigenlijk pa como fotografo. Anto, ora m'a yega nan, Miami cu tur caha di orgel, ami di mi mes, mi ta corda mi infancia. Mi ta corda Buchi Boekhout a yega di haci un presentacion na scol over di caha di orgel. Anto, mi ta corda tempo ya, pa mi caha di orgel chapo. Usa como mucho, bo dice cu ta pa hende bieu. Pero at the end, bo sa awoki, despues di tanto aña, bo ta puntra bo mes, tur e caha di orgel, unda nan doño nan ta? Supuestamente tin mas cu 25. A resulta cu tin mas di 100 caha di orgel na Aruba. Dus e nan interes a crece cu m'a bisa ya cu ultimo aña mi a drenta den mundo di documentario. Anto m'a bisa lo ta interesante pa documenta e cos, pasobra tin caha di mas di 100 aña. Y e pregunta ta kico ta nan historia. Anto, e ora interesante pa saca afo kico ta e historia di caha di orgel. Y asina nos a selecta un grupo di doño di caha di orgel pa por forma parti di e proyecto pa conta e historia di caha di orgel. Bon, e proyecto aki mes a dura mas o menos un aña, dus pa por, entre otro, haci research pa mi, pa despues haci entrevista, no? Y despues e parti final cu post-production, cu ta tuma mas poco tempo. Pero at the end, bo ta, segun bo ta bay entrevistando, un story ta conecta na otro. Anto, dado un momento, intencion ta ta pa e proyecto a bira un mini documentario, pero practicamente el a bira un documentario completo. Y ainda mi tin hopi informacion cu keda afo. Anto, esey ta un espacio trobe pa continuacion di mas documentario di caha di orgel. Y, por cierto, despues di e proyecto aki, nos tin un otro proyecto di caha di orgel tambe, cu ta eigenlijk innovacion di caha di orgel. Anto, nos a conoce caha di orgel, cu tin tocado di caha di orgel, cu su wiri, pero lo ta interesante pa wak con e caha di orgel cu toca di wiri, ta adapta na un banda. Bon, den e caso cu awoki mi a caba di completa dus e proceso di lansamento di documentario aki. So, luna pasa nos a lansa pa doño di caha di orgel. Awe ta pa publico. E intencion ta ainda pa evalua si nos bay Film Festival y pa despues kisas, no, e lo keda documenta riba YouTube channel. Bon, pa mas informacion over e proyecto aki, ya, bo por sigui e website arubamusician.com, tanto riba websites como tambe riba social media di Aruba Musician y Instagram.